Zi Cicciu, e vu ccà ô stadiu chi faciti? Oh, cumpari, vinni ccà mi passu na urata chi mi ncriciva pâ casa e vignù mi gustu ccà sti jocaturi. Ah, e vidi comu mister vi sta chiamandu, zi Cicciu. A mia chiama u mister? Allura vi sta chiamandu, zi Cicciu. Zi Cicciu. Oh, signor mister, a mia vulìvavu? Sentiti nu pocu, va vuliti fari na partitera ncu 200 euru? Ma vi manca ancuna cosa? Mi manca, sì, mi manca l'undicesimu. Comandamentu? No, l'undicesimu jocaturi, mi manca unu supra a fascia. Ah, allura sì, e chi mi nesci a mia? Vi nesci, vulìstivu, ncu 200 euru. E allura si pò fari, si pò fari. Allura, chiddu chi nd'aviti a fari è semplici. Partiti i metà campu, vi dribblati dui tri, rrivati avanti a porta, vi girati i spaddi e rovesciati. Ah, tuttu qua? E allura sì, va benissimu, va benissimu. Avanti, partimu, ja, è prontu st'arbitru. Dai, zi Cicciu, vai, forza! Vai, bravo! Vai, vai, vai! Unu dribblatu! Uno, uno, vai, vai, vai ancora! U settaiu, dui, settati dui, alca, stai arrivandu. Alca. Dai, zi Cicciu, chi fai? Non ti rovesci? E chi ti cridi ca l'haiu prontu? Ancora u stomacu l'haiu bonu! Dai ca si sulu cu u porteri, giriti e rovescia! E non pozzu mica, a palla l'haiu sutta u pedi! Ma cu pedi nd'ha rovesciari! E u pedi nta vucca non m'arriva a mia! Comu fazzu? Mi veni tu e rovescia cu pedi, si capaci!